Osingera ekenene sana omosike okorokwa James Kemoni Ong'era. Omosike oyo nkoboria arenge obogabana korwa Nyamira iga, na nabwate omowakilishi oye atoma. Entagete omowakilishi oye atenene motwe iga, a introduce abaofisa bande baria bare nabarabwo, bakwane amang'ana bagokwana tobae chidakika isano, batokwanere, batotebie egetoro kiabo nkereki babwate iga iga, naende tobatebie ng'a mbuya mono, naende mbuya mono ase omweshimiwa James Ong'era Kemoni ase okobatoma gocha iga iga moche Origwa baito tiga igo oino onyancha bono tari bo inche nomingo seito ngosama nabo twagamba emiaka eyio yaete togatugutwa isiko lakini intwe togutiria buna ebichanchabe egechanchabe keria ogwetinyeria naende ngocha goika kere origie ng'a ng'ai ngwetinyeria amatobe naende okerigie okore ki tari bo basi inche nomoeng'e sana Mheshimiwa Doris Nashukuru ekiagera omokamura ominto by the way omogambi nakushukuru aria bwona nkiang'inda. Abagambi more maa representative bw'omoaka Mheshimiwa Arama na abande nimbaroche natebire mbuya mono ase ogocha. Amang'ana abere Omheshimiwa Kimoni iga antoma nkoruge tari maate. Noyomino iga arogoro. Baria mwakora ebiashara twabwate eduka yare ng'a tema kemoni, eduka ya kemoni yarenge mosobete, the only single shop. Korwa eduka eyio omwana oyio osomire naende oiranire kaa akobaboria ng'a nkonsira more obogambi. Ntokomosira? Engaki eyio egoika tagosirwa? Abagambi nabange barache, lakini tiga mbatebie abang'ina na abagaka morae, nabarae. Chibando okobwata koboko iga kwarutera chingoko. Mwana korora chingoko chiamanya koria chibando ching'undo chiagotiga chindabu. Nabo chikori chindabu chiatiga ki? Chingaki echi chigoika chora chibando chindabu tiga ching'undo arari. Basi kemoni ochire iga totoma iga torue ebirogo biaye ebi ebire ebirogo emerongo ebere na bitano. Ng'aki mogore? Goetera ase okoboko kw'onyancha na abageni abaminto ase engencho obuya bwaye bw'omwana oyo nere oyotenenire abwo Ebirogo ebi bigateba ng'a bibe iga nyamo nyam te tente maate, naende mokogania okogania konde nakore ki? Mori komoigwa buna akana gokonya konya round? Ngocha are. Egento gioka nabasaba, moroche riria ntwatagete gocha, lakini baria mogochia ase omopira, moroche omonto arake omopira akong'aine gochia gosia asuki magega abeke egori, moroche oyio ne egori gose ende igori taibo? Nokoboko? Nokoboko ere egori. Basi baria banyoseire okoboko bachipange, ekemoni anakuja, ekemoni kegeke buna ng'iu. Aya, Nyamira County chimbeba chikare ki? Aya, Buganda ekemoni? Chimbeba? Aya, ake enkobi eyemo y'omwari nkaranse. Kabisa Ya kemoni, moja moja, ah, etogwaka. Eyemo ibere isato, one, two, three. Santa, Kemoni, agambe, Kemoni, ah, funga. Asante sana, asante sana. Chana. Mbuya mono onyancha aye nomonto omuya. Konyenda omotegereri bw'eredio ekorokwa egesasana. Tokaumerana na onyancha aria ase akorokwa ri'amachana, abanto bachandeka iga abanto bakwo. Kinde ororo onyancha agantebia omweshimiwa oche obeke Jumatatu. Jumatatu ngachia ngabo agantebia saa kumi na moja tindairi. Norare gaki orantebie saa kumi na moja? Korwa saa nane ngasetia esimi saa nane saa kumi na moja tenyora. Naende nkamanya goakera abanto abange chisimi bategerere buna ngocha gokwana. Saa kumi na moja nkamanya konyora nde endege ime. Igo ntakora buya ekero natoka kinde endege ime? Mbarenge amo nainche bakomang'aneria amaya? Ntararete abaminto bakwane, I want ntagete onyanche otegere estatement eye. Nakorire esiasa amatuko make iga, korwa 2002. Aria ase mbiarire ekenyoro keria gia seito. Mbwate abanto ororo baka abande bamenyete America, abande bare chiloya, abanto abanene. Lakini gocha konyora omonto okoirania okoboko gocha ase efamiri, gocha ase esociety, ngotoka bare boraisi igo? Ochake igo naende ogenderere igo, Nyasae agosesenie gekogera kwarorire nki abanto bagoetera nse aa. Tari bonsi bakorora iga. Yaani motagete gontebia ebinyoro ebi mokonya gokura, mobwati abamura iga abarache iga kera omonto arete ebirogo mia tano mia tano tokore amang'ana ayio? Mobwati abamura kera omonto arete chiema isano isano mokore amang'ana ayio? Tari aria narenge nkorokwa chiuma seito magomba ane. Iga aye nachire aa nomweshimiwa okorigia obogabana, okorokwa James Kimoni. James Kemoni natagete koboria obogabana, Timothy akaira etigiti ya ODM. Agatiga, bono agateba tari gotama korwa ase abanto akobera ase abanto ime, ekero egocha goika engaki, morore ng'aki togokora totomenya riboka. Mogwancha anya kobera nabanto igo momoseria? Ochiche obekerere okoboko. Bono ng'anchire na special way, mbaretere oyobo omokansora igaa, iga akorokwa Sabimbi. Naende orokwe Masurubu, naende orokwe Osebe, momomanyete? Tingomoreta abakuani onye kara Sabimbi koranche onye kora okwania abanto. Mbuya mono tokomoroka entakana inagasi. Onye omonto obo tobasa komokorera gosori, baria nabanto babwataine, baragotembese bagokumia. So inche nare kobasaba, ntoirane, tobatebie ase tokorora gochia. Ekero twabatebia ase tokorora gochia, naende tokoba egento ekemo, ntobe ebitari. Buna bono ogosinyu ng'a egasi nere nyamira, ng'o ndabwate ang'irere omwana oo? Osinyu pi! Mheshimiwa James Ong'era Kemoni, Councillor Omingo Entakana, omosike oyoito korwa Kengere, taiyo omosike James Ong'era Kemoni mbuya mono ase ogotokonya momase kogenda, abaishimwa bane ngocha bare iga iga. MC Kudu tutumbwinze tomanye koreta omheshimiwa Doris Nyamanga. Hii stage ni yako.